Dasar lôn peugah hana legal standing, nyang peudamé fasilitator jih nyan CMI. Jih kon anggota PBB, nyan organisasi biasa, pukol mo nyoe ka gasa lôn peugah. Aneuk bajeueng mandum CMI. Awak piep darah bansa Aceh sampai meuteumé piala Nobel jih gara-gara rôh darah Aceh dan dia peudamé Aceh gara-gara pengkhianat Aceh nyan dan bandit-bandit. Kan lhèe boh kelompok bandit kan? Kelompok bandit Marty Antasari, kelompok bandit Gerakan Aceh Menyerah limong droe nyan dari Aceh. Ha, pane lé bijéh nan teupeue lôn. Bandit Jakarta yang diketuai oleh HAM Awaludin di likot jih Jusuf Kalla ngon SBY kan. Nyoe ka na droe geuh, adi jeuet tateumanyong ngon reuk. Hai ka kayém that tadeungoe peunjelasan peukara meumandum peukara. Jadi sinoe na droe geuh Teungku Agam jeuet ta-sharing, talakée iéleumé, nyan ban. Jadi, bak keuseumpatan nyoe geutanyoe peusilakan kepada Teungku Agam. Kamoe persilakan dengan segala hormat. Göt, terima kasih. Nyoe kan na batuk bacut, lakée meu'ah nyoe mengganggu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn peusingkat mukadimah mantong. Sabab nyoe ka teulat ureuëng droe sinan. Syukur keu Allah, alhamdulillah. Seulaweuet keu Nabi, doa keu para syuhada, seumoga beuteumé pahala syahid, pahala syurga. Meunan cit geutanyoe nyang udeb nyoe bék teupèh jaroe gaki, beuseulamat iman, beuseulamat peujuangan. Beujeuet keu generasi nyang teurimong amanah para syuhada. Amin. Dan geutanyoe tapeutrok sigoe sapo Fatihah lam até teuh maséng-maséng. Seumoga beurkah geutanyoe watée taceurita teuntang Aceh, nasib agama, nasib neugara Islam Aceh, dan nasib geutanyoe keudroe dan aneuk cucoe geutanyoe ukeue. Nyang ulôn peumulia Ayah Hasyim selaku host, nyang ulôn peumulia mandum rakan-rakan gurée lôn, syedara lôn nyang di ateueh. Meunan cit tapeumulia mandum ulama warasatul anbiya nyang mantong di Aceh dan pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Terima kasih kareuna bi watée keu lôn, lôn ka treb lôn deungoe meunoe kan. Jadi watée ka teucita Aceh nyoe kan, di sinan teubayang geutanyoe teutiek-tiek bansa Aceh nyan ditimbak lagée timbak bui. Hana yum, ka meureutoh ribée seubeutôi jih. Meunyoe takaji seujarah, nyan bumoe Aceh nyan ka meulabu darah. Meunyoe tuleueng ka jeuet teupageue Aceh. Tapi uroe nyoe na seubahagian ureuëng dipeutuwoe droe, tapi nyan banmandum kareuna Allah cit. Di geutanyoe pih watée tameuceukeut tieb uroe tieb malam ata-ata that. Kadang-kadang na ureuëng han ék deungoe. Cuman aneh jih keutika han ék deungoe, itamong lam hon dia bi peunjelasan, peue peugah ata-ata that. Amleh meunyoe han ék deungoe, bék itamong kan. Kan simple, ataupun bék bi komentar. Nyoe pih hana jeuet keu sakét até bagi geutanyoe. Nyoe kan tanyoe makhluk sosial. Jadi makhluk sosial nyan wajéb that dipeugah lé gob dan geutanyoe tapeugah keu gob dalam arti jih berarti na nyang positif, na nyang negatif. Jadi lheueh takalon dinamika udeb bansa Aceh uroe nyoe. Lôn kira ka jameun dari thon 2003, sigohlom tsunami, ilôn ka lôn teumuléh dan langsung berhadapan ngon droe keu Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Keutika Jusuf Kalla nyan nyang meurumpok ngon lôn, nyoe keu peungalaman lôn. Maka seulanjut jih keutika ngon lôn gagal, karena lôn lapor bak droe keu Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, beuluasan kubu geuh, Al-Syahid. Allahummaghfir lahu. Nyan tatulak geutanyoe. Nyan droe langsung Jusuf Kalla, hana urusan ngon Amir Awaludin kan. Nyoe ceurita MoU awai. Jadi, séh kasoh, séh kasoh, keujadian tsunami, oleh nyan ka itamong si Yuha. Si Yuha uroe nyoe kan Yuha Kristiansen nyan kan manajer CMI, baroesa watée dilantik gubunur Jawa ipeuduek di Aceh, na trok jih cit. Nyan cuma paléng rayeuk jih. Jadi ureuëng Aceh watée geukalon jih seakan-akan dewa penyelamat, padahai jih awak pajoh darah bansa Aceh. Di meudoda, padahai jih kan awak keureuja bak Isukalan. Nyang jak peutreun di Minimi, dia diidentifikasi ureuëng GAM mandum, nyan mandum upaya awaknyan. Ipancu Aceh dari luwa, yang di dalam para anggota yang menyerah kan. Nyoe kan tacerita kronologi lé. Jadi meunyoe tacerita teuntara uroe nyoe pakai tamong di Aceh memang hana dianggap na perjanjian. Lôn kali awai lôn peugah, MoU nyan hana nyan, ata hana dipeuna-peuna. Karena secara perspektif perjuangan, nyan melanggar ngon hukum dasar. Phon melanggar ngon sumpah karena Allah. Karena ada yang bersumpah karena Allah. Kedua, melanggar ngon hukum dasar Aceh Merdeka. Jadi ketika nyan dipeujak, nyan hanjeuet ngui lé ureuëng nyan. Lagée ureuëng ka murka ngon yah lah, murka ngon ureuëng syiek, dan peulom nyan murka kepada Allah. Karena kan hanjeuet tasia-siakan perjuangan nyan, maka sabe semboyan lôn tetap semangat dan istiqamah. Arti peue semangat? Semangat fisabilillah, jihad dan syahid demi amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe hanjeuet, apa ikheun, harus konsisten, hanjeuet na godaan syaitan nyang terkutuk nyan sehingga geutanyoe tapeuhaleue darah bansa Aceh, nyan hanjeuet. Karena watée takalon status Aceh dengan status Indonesia di Aceh, jiôh that-that. Indonesia nyan kan pendatang haram, penjajah, ikheun neokolonialisme di Aceh nyan. Ha, digantoe bajée saja Indonesia. Padahai utak jih utak Belanda mandum nyan. Dan Indonesia hanjeuet takheun nanggroe merdeka jih. Sabab hana nanggroe awaknyan. Hana wilayah, hana sapeue. Nyan pakon na, karena dipaksakan. Dan Amerika keudroe pih hana nanggroe jih kan. Pakon karena nyoe kan kekuatan dunia lôn peugah. Jadi poin jih, ci neukalon bukti bahwa dengan Doktor Zaini jeuet keu gubunur, Mualem jeuet keu wakil gubunur, bak tanggal 25 Juni 2012 hingga 2017, dan Irwandi jeuet keu gubunur, nyan di sinan terbukti bahwa subjek hukum, peulom meundroe Malik, jeuet keu wali nanggroe, geupajoh gaji bak Jawa. Hana lé MoU nyan, nyan karena subjek hukum jih ureuëng nyan. Jadi pihak yang berdamai, kiban cara neukalon secara logika akal sehat dan secara hukum. Sedangkan MoU nyan hana legal standing, hana legalitas. Maka yang aneh uroe nyoe, PA KPA anggota, peukheun tentara-tentara pejuang nyoe kan, meunyoe tapeugah bangai kan beungéh. Meunyoe tapeugah stupid beungéh. Meunyoe keu lôn kan overdose ya, ureuëng-ureuëng fanatik buta plus. Pakon cara ikoh budé, oleh nyan iji berjuang di dalam konteks peukheun sistem Indonesia, sementara awaknyan pejuang ureuëng po nanggroe. Karena status bangsa Aceh di Aceh peulom institusi negara Aceh, TNA. Tentara Nasional Aceh. Nyan kan pilar negara. Kan? Ketika pilar negara berubah menjadi bagian daripada penjajah, jih penjajah. Maka kan watée tapeutupat ngon hukum, hai doh bantah awaknyoe kan. Meundroe Malik nyan penjajah, bagian daripada penjajah uroe nyoe di Aceh. Meunyoe takalon dari perspektif perjuangan. Le pengkhianat menjadi penjajah. Kan plus ya. Limong droe ureuëng di Helsinki nyan, nyang gerakan Aceh Menyerah, pada saatnya menjadi pengkhianat di dalam institusi negara Aceh. Dipeububar negara Aceh, tetapi hanjeuet dijok negara Aceh. Awaknyan keudroe di menyerah. Persoalan tentara nyan kan hana jeuet. Nyoe dari kacamata Indonesia nyan pakon han 370 boh batalion dipeutamong tiep-tiep kecamatan, karena kecamatan di Aceh 372 boh kecamatan di pemekaran. Baru jih kan 259. Kabupaten baru jih lapan boh kabupaten, uroe nyoe 18 boh kabupaten, limong boh kota madya, 23 kabupaten dan kota madya. Aceh menjadi dipeugah nyan otonomi, boh pane. Dengan Mualem dan dengan Doktor Zaini jih berarti hana lé. Meundroe Malik nyan subjek hukum jih ureuëng nyang teken MoU. MoU nyan penyerahan kekuasaan. Hanya awaknyan yang menyerah, lagée Abu Doh Beureueh menyerah kepada Soekarno. Kan nyan dasar jih, status jih. Uroe nyoe hanjeuet bansa Aceh jak cerita tentang tentara ikirém u Aceh. Kiban ikirém? Kekuasaan na bak jaroe awaknyan, kan Aceh kembali ke status quo, lheueh saja Helsinki, di menyerah di Helsinki. Ketika ureuëng Aceh geumeulawan keulayi, hana mak. Nyan konsekuensi di dalam perjuangan. Ketika ureuëng nyoe dimenjarah, konsekuensi dalam perjuangan cit. Jadi status Aceh uroe nyoe adalah, ha? Nyan nanggroe prang. Karena Undang-Undang Prang nomor 99 tanggal 19 buleuen 5 2005 nyan ka lheueh dicabut. Oh, 2003, sorry. Nyang ipeuteubiet lé Megawati. Nyan hana cabut lom. Jadi, meunyoe tacerita MoU, jeuet keu awak partai lokal, partai nasional, nyan jeuet cerita awaknyan. Karena awaknyan kan memperjuangkan kemakmuran di dalam sistem Indonesia. PKK limah tentara bak le that, karena awak kamoe nyoe meunoe-meunoe. Nyan, meunyoe geutanyoe peujuang ureuëng po Aceh, urusan. Jadi status TNI di Aceh adalah pilar kekuatan penjajah di Aceh, titik. Sebagai algojo dan pembunuh di Aceh. Meunyoe dari perspektif perjuangan. Nyoe dari perspektif Indonesia, sah-sah mantong awaknyan. Kita meuwacée, karena dimumat ngon hukum penjajah. Hukum penjajah berlaku kepada aneuk jajahan, tidak berlaku kepada para pejuang. Titik. Nyan cara kalon hukum. Meunyoe takalon logika akal sehat, ureuëng Aceh uroe nyoe harus tapeungaruh mandum bangsa-bangsa di Nusantara nyan, termasuk Batak, Jawa, Padang. Jawa nyan keudroe payah tapeungaruh. Karena Jawa pih menderita jih keu TKW, jameun Belanda mantong hana TKW jih kan. Jeuet keu Jakon, Jawa Kontrak, jeuet keu transmigrasi. Awak Jawa pih menderita gara-gara Indonesia. Indonesia nyan negara baru lheueh Perang Dunia Kedua. Yang menciptakan Indonesia nyan adalah Yahudi Amerika dan Yahudi Eropa. Sistem nyang dipeujak uroe nyoe hana menjadi keu nanggroe nyan, nyan bandit. Karena pimpinan Indonesia nyan mandum berjiwa dan korup awaknyan. Korup arti jih pencuri. Kan kalon peue kejadian di Pertamina, Garuda, mandum BUMN nyang 1000 boh leubeh BUMN nyan mandum bangkrut karena icu-cu. Rakus awaknyan. Jadi, inoe propaganda awak MoU nyoe, nyoe kheun biadab. Jadi, peue pakon biadab? Hana adab awaknyan. Dipeuhaleue darah bansa Aceh demi kepentingan meupeuntakue jih. Partai lokal di Aceh dan partai nasional simbol penjajah. Nampak? Keupeue peudebat tentara lagée tanyoe? Urusan bansa Aceh peuteubiet tentara nyan, peutreun bendera jih, peugadôh rupiah jih. Lhée boh lagée simbol Indonesia di Aceh. Wilayah ata bansa Aceh, ata bansa Jawa, ata bansa Sunda, hana wilayah Indonesia nyan. Cuma tentara dan administrasi jih. Meunyoe nyoe hana neupahami, nyoe meucok-cok ata sot. Ilôn hana lôn cuba neujak patéh haba lôn, tapi nyang lôn peugah nyoe pembuktian cara tanyoe kalon Aceh, cara takalon Batak, cara takalon Melayu Deli, cara takalon Melayu Siak di Pekanbaru, dan seterusnya sampai Sriwijaya, sampai seluruh Nusantara. Karena Indonesia hana takheun jih merdeka 17 Agustus 1945. Nyan pembentukan negara baru Indonesia, karena hana tapeumerdeka hana wujud. Meunyoe Malaysia, lôn ulang-ulang. Meunyoe Malaysia jeuet tapeugah jih merdeka lheueh teubiet Inggris, 31 Agustus 1958. Karena na anak negeri, ad-daulah, na kerajaan di sini, di Malaysia. Brunei lagée nyan cit. Singapura hana tapeugah jih merdeka. Pembentukan negara baru setelah penyerahan kekuasaan dari Datuk Abdul Rahman kepada Lee Kuan Yew. Nyoe ureuëng peurunoe tata negara dan sejarah ilée ureuëng droeneuh. Nyoe lakée meu'ah keu lôn peurunoe. Indonesia hana merdeka karena hana wujud. Allah Subhanahu wa Taala geupeutreun Nabi Muhammad untuk geupeumerdeka perbudakan. Karena terjadi, sigohlom lahé Nabi, na terjadi perbudakan jahiliyah. Na wujud. Indonesia hana wujud, kiban tapeugah merdeka? 17 Agustus 1945, Indonesia adalah pembentukan negara baru Indonesia setelah Perang Dunia Kedua akibat konfigurasi Yahudi Amerika dan Yahudi Eropa. Tujuan jih dipeugadôh negara Islam seluruh Nusantara nyan. Dari Kesultanan Islam Aceh, Deli, Sriwijaya, Denmark, peukheun Mataram, sampai Ternate keudeh. Sampai mandum sejarah-sejarah Islam nyang dipeugadôh. Nyan Muhammadiyah, NU uroe nyoe di Indonesia. Nyan topeng Islam, padahai awaknyan Yahudi. Pakon dijeuet kheun? Karena hana cita-cita sapeue awaknyan. Kan bukti awak NU na hubungan ngon si Netanyahu kan? Kan dikira awaknyan. Tapi nyang jeuet keu di Aceh uroe nyoe cukôp jai Yahudi di Aceh. Ureuëng Aceh jeuet keu Yahudi dong, hana punya idong lôn. Maka uroe nyoe, mandum generasi muda Aceh nyoe buka mata. Wajéb lawan keuzaliman di Aceh lôn peugah. Karena keuzaliman nyan ka merajalela. Peue teuma dikirém TNI u Aceh? Meunyoe nyoe takalon dari logika akal sehat. Karena dianggap na sesuatu akan kejadian di Aceh. Nyan diantisipasi geukheun, test case. Nah, dengan dipeugah pemilu baroesa serentak, dengan nyoe dengan jih nyan hana MoU nyan. Karena bak undang-undang PA pasal 22, 21 meutuléh inan. Di Aceh nyan 25 April 2002 nyan harus pemilu dipeugét sesuai dengan undang-undang PA, ujong uram peungeut Aceh 11 Juli 2006. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh hana neubaca undang-undang sipa-i nyan keudroe, nyoe kan dawa buta andreue. Keupeue neusebut-sebut Zakaria Saman, Pulan Pulen, soe Zakaria Saman peue, Aceh tama Zakaria Saman nyan peue? Jadi, poin jih uroe nyoe kon cerita pribadi tanyoe. Kan tokoh pih awaknyan. Nyan kan penyusup mandum. Awak panco GAM di dalam GAM. Awak khianati wali mandum. Zakaria Saman, limong droe Helsinki nyang ka jeuet keu bupati uroe nyoe, kan pengkhianat mandum nyan. Dikhianati droe keudroe lé phon. Sumpah nyan digila-gila lé droe. Hana marwah manusia nyan. Peue lagée nyang jeuet tapeugah, nyang bèk kan takheun lôn deungoe adoe Basri nyoe sebut-sebut tokoh-tokoh sa. Ka akan Aceh tama awaknyan. Pane tama ya awaknyan? Ka tama bersama. Kan jeulaih lôn peugah awak kan? Ci tentang lé. Nyan salah, ci peugah, ci peugah jih salah. Maka watée takalon Aceh harus dengan hukum perspektif perjuangan. Watée takalon Indonesia harus dengan hukum cit. Indonesia itamong u Aceh hana legal standing, hana sah, hana dasar. Peue dasar jih? Indonesia pun negara baru kan? Kan administratif awaknyan. Wilayah hana, bangsa hana, bahasa hana, bahasa-bahasa Indonesia. Bangsa Indonesia hana, toh bangsa Indonesia. Karena bangsa Indonesia terdiri dari bangsa Aceh, bangsa Batak, bangsa Melayu. Melayu nyan kan le kan, Melayu Deli, Melayu Sriwijaya, Melayu Siak, Melayu Pekanbaru, bangsa Jawa, bangsa Sunda, bangsa Banten, bangsa Betawi, bangsa Madura, bangsa Bone, bangsa Palopo, bangsa Bugis, bangsa Banjar, bangsa Dayak, sampai West Papua keudeh kan. Bangsa Maluku. Pat Indonesia nyan. Pakon ureuëng nyoe kana, kan ka ipeubangai mandum kan? Nyoe kan stupid. Pakon jih beuntuk nyan, karena na teuntra ipeuyah-peuyah ureuëng. Pakon baroe jih ureuëng Aceh ya keu TNI. Baroe nyoe hana ya lé. Karena tanyoe pih na budé kan, awaknyan pih na budé. Pakon geutanyoe harus tajak prang jih. Seubeutôi jih hana peureulée tajak prang Jawa nyan, hana peureulée tajak prang Indonesia. Meunyoe awaknyan sadar bahwa Aceh nyan ka tama awaknyan. Uroe nyoe si Prabowo diakui Aceh selesai. Dan diakui droe bahwa kon pemilik Aceh jih, pendatang haram di Aceh dan sebagai penjajah baru di Aceh nyan. Sadar hana ka? Meunyoe meurumpok Prabowo kan jeuet meudeh teungku-teungku di dayah uroe nyoe. Teungku-teungku Pancasila geujak keudeh, hai, bèk lé ka meunyoe, nyoe Aceh tawa kamoe, ka jeuet ka teubiet keudeh. Nyang ka lheueh-ka lheueh meupeumaaf. Hana soe kheun meusidroe, mandum ka jeuet keu lamiet. Utak-utak bak, kalau utak bak utak, ibu utak bak tu. Jeulaih kan? Lôn beuna partnership jilawan sigoe, ci lawan. Soe-soe ék kira-kira. Na ketua partai lokal nyoe, lôn tanyong nyoe. Bijéh Aceh peue kon jih? Meunyoe bijéh Aceh peue kon jih cinta Indonesia nyang atah hana? Meunyoe partai nasional peue dasar jih legalitas jih di Aceh? Peue nanggroe mak jih nyan? Meunan nilai nyang jeuet lôn peutrôh. Tetap seumangat dan istiqomah wajéb lawan penjajah dan antek-antek jih di Aceh. Jeuet, teurimong gaséh, teurimong gaséh. Nyang ka lheueh geupeutrang banyoe lé gurée, inoe tabuka sesi tanya jawab. Meunyoe peue na nyang neukeuneuk teumanyong, na nyang meubuet-buet lam pikeran ureuëng droeneuh, silakan tanyong, hana peue-peue. Ha, atau memang ka muphom meumandum, jeuet neubi iéleumé barô, silakan. Ya, göt, silakan. Bacut dari lôn teumanyong bak agam Ataullah, meunoe dalam pembahasan agam Ataullah na disampaikan bahwa perdamaian nyan tidak, apa tu? Hana legal standing. Hana legal standing. Jadi, nyang jadi pertanyaan lôn bak agama Allah, bagaimana juga perdamaian yang berlegal standing? Nyan pertanyaan lôn. Sekian. Jeuet, jeuet langsung ya, Teungku Ayah Hasyim. Jeuet, langsung aju, langsung aju. Dasar lôn peugah hana legal standing, nyang peudamé fasilitator jih nyan CMI. Jih kon anggota PBB, nyan organisasi biasa, pukol mo nyoe ka gasa lôn peugah aju. Aneuk bajeueng mandum CMI. Awak piep darah bansa Aceh sampai meuteumé piala Nobel jih gara-gara ru darah Aceh dan dia peudamé Aceh gara-gara pengkhianat Aceh nyan dan bandit-bandit. Kan lhèe boh kelompok bandit kan? Kelompok bandit Marty Antasari, kelompok bandit Gerakan Aceh Menyerah limong droe nyan dari Aceh. Ka, pane lé bijéh nan teupeue lôn. Bandit Jakarta yang diketuai oleh Hamid Awaludin di likot jih, Jusuf Kalla ngon SBY kan. Legal standing nyang lôn maksud nyan dasar hukum. Nyoe bahasa Belanda ikheun nyan hana inkracht, hana kekuatan hukum. Kecuali dipeudamé lé PBB, anggota PBB. Contoh perdamaian sigohlom pertemuan triparti, lôn peugah contoh. Pertemuan antara pihak yang mewakili Timor Leste, Portugal, yang mewakili Indonesia, Thailand. Terjadi pertemuan triparti di Amerika, difasilitasi oleh Presiden Clinton. Presiden Clinton nyan Presiden Amerika, Amerika nyan anggota PBB. Sedangkan CMI nyan organisasi pukol mo nyoe keuh. Haram jadah. Nyoe ka gasa. Peue legalitas jih? Peue jih anggota PBB? Iji peue jih dicok tindakan uroe nyoe nyang terjadi nyang ka dipeugét-peugét di nyan? Nyoe kira. Lôn seubeutôi jih hana galak lôn peugah nyoe. Tapi nyoe karena sentuh, karena lôn anggap nyan hantu beulau man lhèe boh kelompok bandit nyan. Beungeut bansa Aceh. Oke, inoe tatanyong treuk. Di dalam MoU Helsinki nyan 71 butir. Oke, limong boh bab. Bab pertama masalah pemerintahan. Harus tunduk dan patuh di bawah. Lôn baca pembukaan jih beuh di dalam bahasa Inggris, tapi lôn terjemah dalam bahasa Melayu. Kesepakatan antara Republik Indonesia dan Free Aceh Movement, Gerakan Aceh Merdeka, di dalam Konstitusi Republik Indonesia. Di sinan mantong kamoe punya kan? Di dalam Konstitusi Republik Indonesia, konstitusi nyan bahasa Belanda, hukum berarti. Hah? Constitution. Pakriban cara perdamaian Aceh dengan perdamaian Aceh yang diwakili oleh Gerakan Aceh Merdeka dengan Indonesia di dalam Konstitusi Republik Indonesia. Nyan damai peue kon? Kon. Dan MoU nyan kon Memorandum of Agreement. Beda jih dengan perjanjian Oslo Accord contoh jih antara Palestina ngon Israel 2003. Oslo Accord, lôn saksi udeb na lôn jak. Dan perkara Helsinki mandum lôn berdetik lôn ikuti. Kon sombong. Ha, nyang peudamé Oslo Accord nyan negara anggota PBB, Norway. Ketika terjadi perselisihan di lapangan, ikheun dispute settlement, jadi tuntut di Mahkamah Internasional. Nyoe bak soe tatuntut tanyoe? Meuseu lôn malam nyoe, nyoe geuyue ék lé Teungku Hasyim, Ayah Hasyim. Hana lôn ék nyoe hana masalah, karena nyoe MoU cit kan, Memorandum of Understanding. Kesepahaman dan kesepakatan yang hanjeuet dipaksa. Dan hana punishment di sinan, depe punishment. Hana penalti. Hanjeuet tatuntut dan hanjeuet tadenda. Antara Teungku Hasyim ngon lôn malam nyoe, hanjeuet gatuntut lôn harôh geuék. Nyoe kan kesepahaman, kesepakatan lôn. Sukarela lôn kan. Meunan cit MoU nyan, maka limong droe anggota GAM nyang jak keudeh nyan hana muphom huköm. Utak ipeuduek bak teuôt, hana dipeugét tim expert. Peue expert? Tim ahli tentang hukum internasional, kiban nyang geukheun bernegosiasi, negotiate ikheun bahasa Inggris. Nyang ka tapeuingat, karena memang pengkhianat hana ideungoe. Karena iji, syaitan beda ngon ureueng, peujuang beda ngon peucundang, di sinan di peucundang. CMI nyan kon badan dunia iji. Nyan NGO ikheun, non-government organization. Oke? Peue legalitas standing jih? Hana. Kon badan huköm jih nyan. Lagèe droeneuh neumeudawa inan bak neumeu'en bola, ipeuteupat lé LSM, meuseu KNPI. Peue KNPI nyan? Meunyoe ipeuteupat lé polisi, jih institusi negara. Badan institusi negara. Meunyoe ipeuteupat lé keuchik, ijih kepala pemerintahan yang terkecil di dalam satu negara tingkat gampông. Na stempel lagi. KNPI nyan soe? Meusti lagée organisasi OSIS. Organisasi Siswa Indra Sekolah itu kan OSIS di rumoh sikula. Ngon beupaké lôn ngon Teungku Hasyim, jak peuteupat lé OSIS, peue kiban cara nyang tameutuntut. Maka peue legalitas hukum antara MoU antara GAM dengan Indonesia, ho tamé, bak soe tatuntut ketika Indonesia ka dilanggar uroe nyoe, contoh itamong batalion ataupun disamakan pemilu serentak. Padahai kan melanggar ngon undang-undang PA kan? Pasal 221 ya. Nyan tentang meuseu na calon gubernur dari bekas koruptor. Kan 251 kan? Padahai di Aceh nyan, hanjeuet pemilu langsung kan oleh partai yang meusijih, hanya sekali untuk independen. Sampai uroe nyoe pakon terjadi independen? Karena kan ka di judicial review di MK bahwa pasal 256, pasal 251, 26 sampai 256. Pakon terjadi mantong na jalur independen di Aceh nyan? Seperti jih hanjeuet, hanya cukup sekali diberikan kepada GAM karena pada saat nyan GAM gohlom na partai lokal. Karena pemilu watée diikot lé GAM nyan 2009. Sedangkan damé, peukheun nyan, takheun nyoe damé nyoe awak droeneuh, nyoe keu lôn menyerah. 2005 kan? Antara 2005 ke 2006 nyan kan 4 thon. GAM jih kan hana partai lom sebagai jalur politik. Maka dalam MoU nyan limong boh bab nyan phon bab pemerintahan, kedua bab integrasi, nyang ikheun amnesti. Dan teupeue arti amnesti? Meminta ampun kepada negara, mengakui kesalahan. Masa perjuangan Aceh, ateueh nan negara Aceh, ateueh nan presiden Aceh, maka wali hana geuteupeue sapeue? Dibeudôh meundroe Malik limong droe nyoe dimengaku Indonesia sebagai negara, keu lé penjajah, dilakée ampun, diberi amnesti kepada tentara-tentara Aceh kan. Pak ipeuduek utak nyoe. Oke, nyan bab kedua. Pemerintahan bunoe, seluruh partai, persoalan tentang GAM harus tunduk dan patuh di bawah Konstitusi Republik Indonesia. Dan GAM harus ikut berpartisipasi dalam pemilihan kepala daerah dan seterusnya, termasuk DPR. Harus na partai lokal, maka disediakan partai lokal. Nyan kan bagian daripada gengsi kan. Tapi kan penipuan. Pasal keu lhèe peue tentang menyangkut dengan politik, lahirlah partai lokal. Keupeuet peue? Decommissioning itu. Koh beudé. Cara koh beudé lhèe goe. Na teuingat ureueng droe. Terakhir 31 Desember 2005. Setiap ikoh beudé harus diteubiet tentara. Lhèe goe koh beudé, jumlah beudé 847 krek. Karena hana dianggap mamandum asli na nyang rakitan, jumlah beudé nyang dikoh 1271 krek. Oke, setiap ikoh beudé harus teubiet tentara 3000, 3000. 9.000 sagai teubiet. Sedangkan bak MoU meutuléh, tentara di Aceh 14.700. Polisi di Aceh 9.100. Neucék kan dan uroe nyoe, meuribèe hana soe, hana soe jih. Tahanan politik GAM di seluruh Aceh nyan, kah, hana tatudum sabab hana dihitung. Kadang nyan dianggap nyan pengkhianatan. Padahai tahanan politik GAM seluruh Indonesia nyang mantong trok ureueng hana ipeudeuh. Peue teuma jih nyang damé? Nyan kan MoU nyan, kesepahaman. Ketika kesepahaman nyan tidak menjadi dasar hukum dan hanya diperdebatkan di tingkat internasional dan di tingkat Indonesia sampai di tingkat Aceh. Maka lôn peugah nyan pembohongan dan hantu beulau. Nyan dasar jih Teungku nyang neutanyong lé droeneuh nyoe, bahwa MoU nyan hana dasar hukum, hana legal standing. Nyang peudamé kheun anggota PBB, kheun badan hukum, hanya non-government organization ikheun, LSM. Nampak? Nyan dasar jih. Kedua, butir MoU nyan kheun merupakan hukum. Itu kesepahaman, kheun memorandum of agreement, kheun. Nyan hana taperdebatkan di tingkat internasional, hana taperdebatkan di tingkat Indonesia, maka Indonesia hana diakui MoU, dirubah dari MoU menjadi UUPA. UUPA nyan ciptaan DPR RI dan pemerintah sipa-i nyan keudroe. Nampung? Nyan menyalahi dari aturan negotiation itu. Lagée perjanjian Oslo Accord antara Palestina dengan Israel. Nah, jelas? Peue teuma jih harus taperdebat. Maka Indonesia nyan dikhém ketika ka dipeungeut limong droe ureueng bangai bunoe. Nyoe ka lôn kheun bangai. Ureueng ka hana mantong kheun lôn bangai kan? Sabab bék ikira sombong that. Ureuëng payah tapeudeuh cit bacut sombong. Karena nyang dipeuhaleue darah bansa Aceh demi kepentingan kelompok-kelompok yang bermain uroe nyoe di ateueh darah dan nyawöng bansa Aceh. CMAA nyan hana hak jih diperdebatkan persoalan perang di Aceh, karena jih hana jiteupeue persoalan perang, pakon perang di Aceh. Perang di Aceh karena bansa Aceh geuuse penjajah. Pakon penjajah dilawan bansa Aceh? Karena jih biadab, hana jiteupeue Aceh nyan ata bansa Aceh, karena awak nyan pendatang haram. Bék gara-gara 17 Agustus 1945 jak peugah Aceh nyan ata ma Soekarno. Nyan keu ata ma Soekarno, ata ma bansa Aceh, soe nyang lahé di Aceh dan keturunan Aceh, karena geutanyoe successor state nanggroe Seunambong dan established state nanggroe nyang kana ka meuribée thon ka teudong negara Islam. 44 droe raja, lapan droe wali negara. Na jeulaih? Meunan ilée, tetap seumangat istiqamah, wajéb lawan antek-antek penjajah di Aceh. Ya, terima kasih, terima kasih. Ya, dan lôn rasa cukup sangat jelas ka. Cuman pakriban daripada droeneuh Teungku Basri na tanggapan kiban? Oke. Hai ka lheueh lôn peugah keu bunoe, nyang leubeh jeulaih, nyang leubeh trang bak droe, bak Teungku Agam kan. Karena gobnyan ureuëng politik dalam Gerakan Aceh Merdeka. Cuman ilôn, lôn seubut-seubut bunoe berarti nyang bahwa apa karya sidroe Menhan dalam Gerakan Aceh Merdeka. Ha, memang beutôi gobnyan sidroe Menhan dalam Gerakan Aceh Merdeka, walaupun ujong-ujong cerita uroe nyoe ka lagée meunoe. Ya, ban. Oleh nyan nyang ureuëng ikot perdamaian termasuk ureuëng-ureuëng nyan cit. Ya, ban kan. Jadi meuteu lagée lôn nyoe, mangat takheun ju keudeh. Hana kutuoh that meuteu contoh jih kiban, meuteu contoh jih politik-politik teuntang hai nyan. Ya, cuman lôn deungoe-deungoe sagai, kadang-kadang han meubadang ngon tadeungoe, karena geutanyoe hana ta berpolitik. Meunyoe lagée Teungku Agam Ataullah nyoe, memang ka peungalaman droeneuh, memang ureuëng politik, ya, memang ureuëng nyang ka geutugaskan lé Teungku Hasan di Tiro. Teutapi na cit ureuëng uroe nyoe nyang han ék jiceureuna dan han ék jideungoe haba-haba gobnyan. Mungken ureuëng nyang hana muphom, nyang lagée lôn muphom. Nah, memang karakter jih, seandai jih ureuëng, lagée contoh Apa Karya Saman, Malik Mahmud, beukompak lagée bahasa nyang ka geupeuteubiet lé Teungku Agam Ataullah nyoe, lôn pike buet nyoe seuleusai. Teutapi uroe nyoe teukalon. Nyang sidroe hu lhok, nyang sidroe hu cot. Jadi, nyoe keu nyoe mangat takheun nyoe keudeh geutanyoe, hana sapeue pakat. Bubé lé, meunoe bacut keu tadi ka. Jadi, meuteu geumeuduek ureuëng nyoe geuhôi Malik Mahmud geumeuduek nyang beupeutinggi tu. Boh luwa, boh dalam. Hanjeuet geubincang masalah Aceh kiban cara. Nyoe kukalon nyoe hana tapeugah, nyoe hana tapeugah jih. Di Aceh saboh pih sandroe, di luwa pih hana akur, saboh keulompok A, keulompok B. Pakon han geumeuhôi geumeuduek lagée jameun lom pakon? Pat nyang hana beutôi tapeuteupat. Adak jeuet peuteupat meunyoe bak lôn peuteupat lagée tu'on Quran. Tho nyang meulangé ko takue. Nyan lagée meunan. Ka bak lôn na saboh teuk peurtanyaan bak Agam Ataullah ingin penjelasan. Jadi nyang peureulée lôn teumanyong bak Agam Ataullah, kiban proses terjadinya kemerdekaan di Timor Leste? Apakah proses terjadinya, tercapainya kemerdekaan di Timor Leste na saban lagée jalur geutanyoe Aceh? Tolong bak Agam Ataullah menjelaskan. Jeuet, langsung Ayah Hasyim. Jeuet, langsung aju, langsung aju. Terima kasih Teungku Arman. Izin, mungkin nyoe kan kadang geutanyoe nyoe kan seantara Aceh dengan Timor Leste kan beda. Jadi proses kemerdekaan Timor Leste beda dengan proses kemerdekaan Aceh. Pakon? Karena Aceh nyoe kan established state. Established arti nanggroe nyang kana. Tanyoe pernah bernegara. Kan kekacauan Aceh kan setelah lheueh Perang Dunia Kedua kan. Sementara perbandingan jih, Timor Leste nyan daerah yang ditinggalkan Portugal atau oleh Portugis. Nyang kon negara. Maka ketika awaknyan dilakée referendum, sah-sah mantong. Karena nyan termasuk geukheun salah saboh alat instrumen politik peuteupat persoalan neokolonialisme, penjajahan baru. Jadi harôh neukalon uroe nyoe. Meunyoe lôn sebagai peujuang, hareuem teurimong referendum di Aceh. Geutanyoe hanjeuet takompromi ngon peunjajah, hanjeuet kompromi rumoh geutanyoe jak bagi-bagi ngon pencuri. Pakon na jeuet kompromi antara pimpinan Timor Leste na nyan Ramos Horta ngon Gana Kasmau sebagai ujong tombak pembebasan daerah yang ditinggalkan lé Portugal, jeuet jiteurimong referendum. Nyan kan salah saboh instrumen politik dunia kan. Na lhèe boh aturan mekanisme di PBB nyang uroe nyoe ureueng droe harôh teupeue, lôn uroe seupôt lôn peugah. Cuma kadang watèe lôn peugah, na dideungoe mantong keumangat, tapi hana dipeugöt keu ileumèe. Instrumen politik peuteupat Aceh dan dunia internasional uroe nyoe nyang menyangkut dengan persoalan-persoalan kemerdekaan na lhèe boh. Phôn dikheun sistem kolonialisasi sistem. Nyan na mekanisme jih, untuk lôn peujeulaih. Keudua, ikheun self determination, penentuan nasib sendiri. Keulhèe, instrumen politik jih, na lhèe boh instrumen politik jih. Keulhèe, ikheun goodwill international community. Nyoe mantong teubuka lebar di PBB nyan, nyan mantong dibuka. Contoh baroesa, dua geu Alhad, dua geu Minggu, dipeugöt setiap thôn menjadi rutinitas ikheun UN, UN PMFEE, arti jih United Nations Permanent Forum for Indigenous People Issue. Nyan dihargai bangsa asli nyan untuk mendapatkan kemerdekaan. Karena dievaluasi tiep thôn, kebetulan Teungku Fajri ngon awak Papua nyan geutamong keunan. Nyan bagian daripada inspirasi kejadian peue nyang terjadi di Aceh nyan, nyan bagian dikheun nyan goodwill international community. Sedangkan self determination nyan tekanan sehingga menjurus ke referendum, ikheun free choice. Lôn nyang keuphôn bunoe kolonialisasi sistem nyan Aceh. Beda ngon Timor Leste. Bahkan Timor Leste dipeujak referendum karena oleh Ramos Horta dilakée bantu bak Portugal, karena nyan beukah daerah dan Ramos Horta nyan keudroe dan Nana Kasmau nyan keudroe, wilayah yang ditinggalkan le that keturunan Portugal, itu nan Portugis. Portugal nyan negara, Portugis nyan suku bangsa. Oke? Oleh Portugal dilakée bantu bak Elizabeth. Karena Portugal bagian daripada Eropa Uni. Yang berkuasa di dalam Eropa Uni, nyan cukup berkuasanya Ratu Inggris. Pada saatnya mantong Elizabeth golom William uroe nyoe. Atau si, oh, uroe nyoe ka William kan. Baru kan sigohlom William kan Charles. Raja Charles, ayah jih. Oke. Lé Elizabeth diperintah nyan, diperintah presiden na nyan, Presiden Clinton, untuk teugon Habibie. Karena terjadi Santa Cruz, na teuingat ureueng droeneuh? Bak awal April. Terjadi Santa Cruz ditimbak, na nyan Pangdam Udayana nyan Sinton Panjaitan. Undang Pangdam Udayana nyan, bak 1998, 99. Pangdam Udayana nyan berkedudukan jih, kanto markas besar jih nyan di Bali. Mencakup wilayah Sumbawa, NTT dan NTB. Na nyan kan NTT nyan itamong Timor Leste kan. Nyoe lôn peugah sejarah lé bacut, akan terjadi referendum. Settingan dunia internasional yang diperkasi oleh Ramos Horta, dipeugahlah settingan. Sebetulnya nyoe ni deungoe lé Ramos Horta beungéh gata peugah rahsia jih kan. Pada yang nyan kan terjadi penembakan oleh TNI terhadap limong droe wartawan internasional. Dan watée saat nyan, Australia nyan beungéh that. Karena na bangsa jih sinan teutimba. Karena kebiadaban TNI di Timor Leste nyan ka luar biasa kejam. Lagée kejam di Aceh lawét nyoe, atau nyang ka leupah. Oke, Ramos Horta nyan dikampanyekan, ilôn keupeue peugah lôn meurumpok ngon jih. Pakiban nama dia nyan bela peugah, oke, hana peureulée. Nyoe umum that haba. Meunyoe ureueng droe meurumpok langsung ulôn, lôn cerita. Ka, nyoe lôn peugah nyang jeuet lôn peugah mantong. Kisi-kisi jih lah. Poin jih, Ramos Horta nyan dipeuék isu nyan. Dan watée keujadian nyan di peukheun pertemuan G7. Na nyan ditamong kategori G7 dan G8, negara-negara yang maju dan negara industri dan negara berkembang nyan. Diusulkan nyan oleh Presiden Clinton pada saat nyan. Pakon terjadi katanya. Dilakukan oleh Portugal karena Portugal nyan cinta that dengan wilayah yang ditinggalkan lé awaknyan. Dibantu kan. Akhé jih diteugon Habibie. Habibie pada saat nyan mantong baru diterima kekuasaan presiden dari wakil presiden karena resign. Resign nyan mengundurkan diri akibat krisis ekonomi 97 98, dolar dari 8.000 jeuet keu 16.000. 200% anjlok ikheun, istilah jih deflasi dan inflasi Indonesia. Soeharto nyan dikecam oleh berbagai gerakan mahasiswa seluruh Indonesia akibat krisis ekonomi. Dan krisis kepercayaan Soeharto akibat 24 droe menteri mengundurkan diri. Jih hana pat peugah haba. Habibie ditigon, Habibie kan gantoe bak tanggal 20 Mai, 20 Mai, poh 9 45, poh 10.45, uroe minggu aneuk nyan, nyan Presiden Soeharto mengundurkan diri digantoe oleh Wakil Presiden J.B. Habibie bak tanggal 20 Mai 1998. Oke? Habibie nyan linglung dihadapi situasi dan keadaan berkecamuk di Aceh pih dengan gejolak luar biasa. Ha. Lheueh saja itreun Soeharto, nan itu peue-peue kejadian bak tanggal 3, peue, 3 peue kheun nyan. Di Aceh nyang itimbak Simpang Kakak dan kejadian sigohlom jih. Buleuen 3 sigohlom jih, sigohlom itreun Soeharto, apa kheun, lheueh itreun Soeharto, kejadian di Timor Leste. Luar biasa. Pokoknya meunyoe tacerita kekejaman TNI nyan luar biasa. Hai di tu. Akhé jih, Habibie dihôi lé Presiden JB, apa kheun, Clinton, karena Habibie hana mungkin ijak sidroe presiden, diwakili oleh perwakilan di Thailand. Sedangkan Portugal, apa kheun, awak Timor Leste diwakili oleh Portugal. Terjadilah pertemuan triparti 12 Maret 19, apa kheun, 99. 6 bulan kemudian, 31 Agustus 1999, harus referendum ini. Dipersiapkan referendumnya. Ha? Sigohlom dan sesudah referendum harus dimiyueb kuasa PBB. Dibohlah saboh misi khusus dari PBB, nan jih UNAMET, United Nations for East Timor, UNAMET, United Nations for East Timor. Nyan langsung diperintah oleh nyan Kofi Annan, Sekjen PBB. Nyoe uroe nyoe kan Antonio Guterres kan, bekas presiden Portugal cit. Bèk salah-salah ureueng droeneuh. Jadi, kemerdekaan Timor Leste dengan kemerdekaan Aceh singoh nyoe beda. Karena tanyoe nanggroe kana, han jeuet tatueng referendum. Han jeuet takompromi ngon pencuri, han jeuet takompromi ngon penjajah Aceh nyan. Pakon awaknyan jitem kompromi? Karena di sinan bagian yang terpenting nyan pih ka setting nyan lé dunia internasional. 31 Agustus 1999 terjadi pre-choice atau ikheun referendum, atau bahasa hukum jih ikheun self determination. 78% pilih merdeka, 22% dipilih Indonesia reintegrasi, termasuk si Guterres, pahlawan reintegrasi, termasuk si Hercules Barossa, kan? Nyang ka uroe nyoe ka gabuk dengan Greek-Greek. Nyan kan TPU-TPU dari pengkhianat dari perjuangan Timor Leste kan. Tiga akan na pengkhianat-pengkhianat Aceh akan menjadi gelandangan singoh di Jakarta nyan. Meunyoe Aceh merdeka akan lahir Guterres-Guterres atau Hercules-Hercules dari Aceh. Neucaya lôn han padé. Insya Allah Aceh merdeka. Ha. Pakon Timor Leste harus referendum? Pakon Aceh hanjeuet, walaupun na dilakée lé awak sira. Tuhan hana geukheundaki ata nyan, insya Allah. Karena tanyoe hana kompromi, geutanyoe na dasar negara, na wilayah, na kerajaan, 44 droe raja, lapan droe wali negara. Di Timor Leste galom pernah kejadian nyan. Nan pakon di Singapura, saboh teuk contoh. Singapura jeuet keu nanggroe tapi hana referendum. Nyan ateueh kebaikan Tun Abdul Rahman terhadap Lee Kuan Yew. Digertak Lee Kuan Yew, pah ka, akan terjadi invasi rayeuk-rayeuk masyarakat Cina nyan akan ditamong Tiongkok nyan u Semenanjung. Geukheun lé Tun Abdul Rahman, "Bèk, ka kubi nanggroe kah." Meugaki ceumeukam Cina hana meusupet dan gaki ceumeukam Melayu pih hana korban. Nyan hadiah. Beda kan? Tinggai diadaptar bak PBB. Selesai masalah. Uroe nyoe Prabowo diakui Aceh dan memang nyan keu ata nèk Jawa, keu ata Indonesia. Selesai masalah. Keupeue referendum? Nyoe kan meunan cit bansa Aceh uroe nyoe. Na padum droe lamiet dan mandum na peugawée uroe nyoe nyang cinta Indonesia, nyan ureueng-ureueng hana marwah. Dikhianati Tuhan, dikhianati Allah, dikhianati hukum Islam, dan dikhianati nèk jih. Peureulèe meubahasa ma nyang ngon bahasa ku nyang na ipeugah haba lé. Ka bahasa gob. Nyan peugawée-peugawée bak kantô camat, kantô bupati. Tang-tang kan ka hayeue that geuh. Padahai lamiet Jawa nyan. Watèe takheun lagèe na nyang beungèh. Nyan pengkhianatan terhadap hukum Islam dan pengkhianatan terhadap nèk indatu jih. Keuma jih, kana hana galé bahasa ma ngon kui. Ka tiep uroe lagu Indonesia Raya. Kan bahasa-bahasa gob. Pakon tapeugah lagèe nyoe, supaya nyang ideungoe. Lé manusia-manusia nyang hana marwah uroe nyoe di Aceh nyan. Dipeugadôh dasar Islam, dipeugadôh dasar negara Islam, dipeugadôh peradaban geutanyoe. Gara-gara Indonesia hancurlah Aceh nyan. Hana tapeusalah ureuëng Aceh uroe nyoe. Hana salah ureuëng Aceh. Hana salah agama di Aceh. Nyang salah antek-antek penjajah nyang dikeureuja saban dipeubloe agama demi kepentingan penjajah. Dipeubloe doa demi kepentingan penjajah. Nyoe nyang tasesali. Jadi kemerdekaan Timor Leste nyan, nyan settingan dunia internasional terhadap perjuangan Ramos Horta untuk membebaskan daerah yang ditinggalkan oleh Portugal, diterimanglah instrumen politik referendum yang disebut dengan self-determination, penentuan nasib sendiri, free choice. Aceh hanjeuet, harus melalui mekanisme Aceh dua boh. Instrumen politik, mekanisme kolonialisasi sistem, meunyoe na saboh nanggroe diakui, tamé bak sidang umum, diakui 6 boh nanggroe treuk, jeuet tatuntut Belanda, jeuet tatuntut Indonesia, karena nyang peunyata prang terhadap Aceh uroe nyoe, dua boh nanggroe ka. Phon Belanda, 26 Maret 1873, keudua Indonesia 19 buleuen 5 2003. Lé peace talk di Tokyo gagal, dipeunyata lé Megawati. Jeuet tatuntut Mahkamah Internasional, tapi harus melalui mekanisme nyan. Nyang keudua, goodwill international community nyang lagée geupeurjuangkan oleh rakan-rakan geutanyoe di PBB uroe nyoe, nyang dibuka keuseumpatan besar terhadap hak bangsa asli, indigenous people, United Nations Permanent Forum for Indigenous People Issue. Bahkan ketika nyan terjadi, banmandum ureuëng Aceh seungab, gabuk ngon partai lokal, dasar ureuëng nyan. Ipeutamong teuntra, ipeutamong transmigrasi, ipeutamong Jawa, itamong awak jak cue meueng, jak cue nyoe, jak cue jih di Aceh nyan. Ka lagée rampoh talo uroe nyoe Aceh. Ureuëng Aceh nyan ka lagée teudeut-deut, teudeut-deut kan. Aneuëk na aju tapi. Sabab boh gong ngon ureuëng Aceh nyang walaupun deuk. Meunan lé, tetap seumangat dari si Kama. Udah betul. Jadi meunoe kan, jadi pakon han geumeuduek jinoe kan, lagée ureuëng jak u laôt pawang geutajak, kon sidroe pawang. Ha. Pakon han geumeuduek geuboh pawang sidroe mantong. Tho nyang cocok. Pakon han meunan nyang jinoe di Aceh kiban nyang akan datang. Nyoe bék tapeugah kisah lakée meu'ah, nyoe bék tapeugah kisah masa thon 1876. Nyang jinoe teungoh marak-mariôb kiban ka jinoe. Kiban ka naseb bansa. Nyang meunan nyoe pawang cukôp jai dum. Tapi atawa oto darat, tetapi teumiu. Kon sidroe sagai pawang. Ci beuntuk pawang sidroe bupak. Lagée awai. Pakon han lagée nyan. Nyang meunan ada jeuet. Ya, na laén lom ngon tiga geujaweueb. Ha, peue ka abéh. Teungku Zainal kiban, na Abu Burak. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Okey, lôn pi bang gue, lanjut ju lé. Tu, lôn lemah. Gèt. Nyang laén, ya, ya. Gèt, silakan. Teungku Zainal, kiban. Ci peugah masalah jinoe. Nyang masalah jinoe, masalah ka ukeue nyoe, ci peugah kiban masalah ukeue nyoe. Pakon han ureuëng nyoe geumeusaboh droe, geumeupakat kiban. Hana bertanggung jaweueb lé nyoe, jinoe di nyoe ka ipiep darah bansa Aceh hana lé. Hana soe peuteupat lé. Peue cuma watée nyan sagai, jeuet takheun watée peurahô beuraya sagai. Bak peutueng iteubayang, peuteumpat, tan ka nyoe, ka nyoe reudah. Oh, lagée meunoe hana meusoe tanggong jaweueb. Oh, tatanyong masalah aneuk budé lé aneuk, phon that-that keudroe keudua keungon keulhée keumusoh pih hana soe peuteupat. Kon tahe ureuëng nyan meuduek. Nyoe jalan lagée teumpat awai. Nyan meunan barô geukheun agam. Ka beula kantô. Beula kantô. Ah, Teungku Bening na pertanyaan baroe neuh atau na saran, Teungku Bening? Nah. Ayah Syim, lôn keupingin tanyong saboh teuk bak agam Allah, kiban na idin? Lanjutkan, hana peue-peue, tanyong. Okey. Okey. Jadi, di antara penjelasan lé Teungku Agam bunoe na geujelaskan tentang masalah geutanyoe ureuëng Aceh hareuem untuk tateurimong referendum. Oke, kita garis bawahi. Seandai jih, pertanyaan lôn, seandai jih pihak yang bertanggung jawab dunia memberi hak referendum untuk rakyat Aceh memilih hak hidup sendiri, nyan kiban tanggapan daripada Agam Allah? Itu yang pertanyaan yang pertama. Yang kedua, ketika referendum nyan hareuem tateurimong lé ureuëng Aceh, jadi dengan sistem apakah, dengan cara bagaimanakah geutanyoe taperjuangkan Aceh agar Aceh nyoe merdeka? Cuma sekian, Agam Allah. Tolong beri penjelasan. Meu'ah Teungku Ayah, lôn seumayang teubi karena lôn haus daripada pengetahuan sejarah. Peue teuma na haba, peue referendum, gara-gara peue referendum di na bansa, maté bansa Aceh, ha. Göt, göt. Abu Murah. Peugah referendum di na, referendum di na timbak bansa Aceh hana meuho brok du. Tho ka na tuntut sidroe sampoe uroe nyoe. Nyang jinoe kiban? Bah Ishak, neudeungoe peue nyang lôn tanyong bunoe, deungoe, lôn kon lakée referendum, karena nyang lôn pertanyakan tentang masalah bahwa geupeugah lé Teungku Agam, Aceh hareuem menerima referendum. Oke, yang pertama, lôn garis bawahi materi nyang geubri lé Agam Allah Taala nyoe. Lôn seandai jih, ketika pihak dunia memberi hak referendum untuk ureuëng Aceh, kiban respon dan tanggapan Agam Allah? Nyan nyang pertama pertanyaan lôn. Yang kedua, ketika referendum nyan hareuem geutanyoe teurimong lé, untuk rakyat Aceh, jadi jalur kiban ataupun cara mekanisme kiban keuh yang kita tempuhi untuk memperjuangkan Aceh ke Aceh merdeka? Meunan maksud jih lôn. Jadi pertanyaan nyoe lôn tanyong bak Agam Allah. Tolong Pak Agam Allah beri penjelasan. Jeuet. Jeuet. Ka neujaweueb laju Teungku Agam. Kan meunoe, nyoe izin ya, terima kasih. Kan nyoe kan diskusi tanyoe. Hanjeuet cit, talôn peugah nyoe kan ketetapan, nyoe kan diskusi kan, hai sharing ileumèe. Karena na lôn peugah bunoe, kan lhèe boh instrumen politik peudepat Aceh hana payah muprang. Nyan teubuka lebar mantong undang-undang nyan na diakui oleh konvenan PBB, ya, termasuk resolusi PBB tentang kolonialisasi sistem, self determination, goodwill international community, kan cuma tanyoe mandum donya uroe nyoe. Kan le cit nanggroe nyang memperjuangkan nanggroe jih uroe nyoe, bèk salah lôn, 59 boh nanggroe treuk di miyueb UNPO nyan, nyang gohlom merdeka. Meusti jih peue-peue nanggroe uroe nyoe. Contoh, Papua, Aceh, Maluku nyang ka terdaftar menjadi anggota lah. Nyan le that, meunyoe di luwa nanggroe, maksud lagèe di Kanada, di Perancis, meunyoe di Scotland, di Inggris, maksud lagèe Catalans di Spanyol, le that lah banyak tersebut kan. Jadi lôn meunoe sigohlom lôn jaweueb ata Teungku Arman, ka padum boh lôn jaweueb, lôn jaweueb ata nyoe diskusi, ata Teungku Ishak. Jadi nyoe geutanyong kiban seubeutôi jih situasi uroe nyoe, soe nyang bertanggung jaweueb. Takalon uroe nyoe peue nyang takalon. Lahé partai lokal akibat na MoU Helsinki. Lôn nyan penyerahan kekuasaan atau geukheun kelompok bandit yang dipropagandakan sehingga untuk dipeugadôh seumangat perjuangan baik institusi maupun tentara Aceh dibubarkan dan sampai ikoh beudé kan. Sampai nyang cukup malée lom, pejuang-pejuang nyang ka menyerah nyan diterima amnesti. Amnesti nyan kan mengakui kesalahan, mengakui pemberontak, mengakui separatis kepada penjajah. Nyoe dari perspektif perjuangan. Ha, oke. Meunyoe nyoe tajaweueb ata Teungku Ishak, apa kheun? Teungku Ishak SPDI. Teungku Ishak meunoe, Teungku Ishak. Situasi uroe nyoe, awak MoU Helsinki nyan kon bagian daripada perjuangan lé. Jih bagian daripada ureuëng Indonesia. Peue jih nyang talakée tanggung jaweueb bak Indonesia? Indonesia kan pendatang haram. Sekalian dengan antek-antek jih, sekalian dengan lamiet-lamiet jih. Sekalian uroe nyoe karena pihak partai lokal nyang lahé lheueh saja MoU kan. Partai lokal dan partai nasional nyoe ka lôn ulang lom, padahai ka meuribée goe ka lôn. Nyan simbol penjajah. Jadi PA, PNA, KPA, PDA, PAS nyan simbol penjajah, awak nyan penjajah. Meunyoe takalon dari perspektif perjuangan. Karena awak nyan berjuang di dalam Konstitusi Republik Indonesia sebagai penjajah. Nyoe keu lôn lam tueng ék Jawa, kiban tatanyong bak awak peugleh ék. Bak awak peugleh ék hana peue tatanyong nanggroe, deungon peugleh ék awak nyan. Bak lamiet hana peue tatanyong kiban situasi rumoh jih, hana jiteupeue. Kiban kondisi rumoh. Nyang tatanyong kiban kondisi WC dan dapu. Pakiban bajée ka lheueh rhah peugalong. Karena jih lamiet. Beubeda deungon gubunur sampoe keuchik, nyan keuh lamiet Jawa, nyan keuh wali si leumo. Jadi nyan neutanyong soe bertanggung jawab tajak duek ngon ureuëng nyan, nyan impossible. Karena awaknyan bagian daripada entek penjajah dan lamiet penjajah. Kan dari perspektif perjuangan kan? Jadi meunyoe tacerita perjuangan uroe nyoe, geutanyoe banmandum komponen dan elemen bansa Aceh nyang na di Aceh, peu kheueh saudagar, kalangan masyarakat, tokoh masyarakat, intelektual, peu kheueh intelektual kampus, akademisi, intelektual spiritual ikheun, ureuëng dayah, teungku, ulama, banmandum harôh meusaboh ureuëng Aceh, termasuk saudagar dan pedagang, termasuk NGO, civilian dan banmandum, mahasiswa, santri. Tapi keu nasib bansa, meunyoe jih cinta keu Aceh, tapi meunyoe ka cinta Indonesia, hana jeuet that cit. Karena nyan pilihan jih. Maka setiap pejuang nyan golom pernah dia pikir tentang soalan-soalan penjajah. Yang dipikir pakiban menggerakkan jamaah secara kolektif untuk merebut kekuasaan dan use penjajah. Lagée geutanyoe di rumoh. Lam rumoh nyan untuk tapeuseulamat rumoh nyan, tanyoe bék na peunyakét lam rumoh nyan. Bék na keuraleueb, bék na kuto, bék na tikoh, bék na pencuri. Tapeulara asée. Nyan tateupeue na pencuri teungoh malam. Igroh lé tikoh, lé asée kan. Nyang uroe nyoe, nyang geutanyong lé Teungku SPD, peue tanggung jaweueb? Nyang tanggung jaweueb uroe nyoe bansa Aceh, nyang cinta Aceh. Sehingga tapeugisa keunoe daulat Allah nyan lagée nyang ka geupeujak lé indatu geutanyoe. Nyang berkasana Islam, berdasarkan Islam, berjiwa Islam, nyang tem maté di dalam udeb maté bansa Aceh nyan Islam. Kon Pancasila. Kon budaya-budaya yang diciptakan oleh Jawa nyan atau Soekarno nyan. Ka jeulaih kan? Jadi nyoe tanggung jaweueb uroe nyoe hana peureulée talakée tanggung jaweueb bak para pengkhianat di dalam perjuangan jih, bagian daripada penjajah, titik. Karena ondobro penjajah di Aceh adalah partai politik jih, organisasi-organisasi jih, pegawai-pegawai jih. Jeulaih Teungku Ishak? Uroe nyoe meunyoe droeneuh bansa Aceh, droeneuh bertanggung jaweueb. Antara udeb dan maté droeneuh, meunyoe droeneuh ureuëng Islam, tapeukong Islam. Tapeugisa keunoe daulat Allah nyan. Pakiban cara nyang kolektif. Kon sidroe-droe, berjamaah. Ketika jamaah ka teudong, pasti na imum. Ketika na imum, pasti na manajemen. Nyan hana payah tapeugah inoe teknis. Meunan. Menyangkut nyang geutanyong lé Teungku Arman, pakon lôn peugah hareuem teurimong referendum? Karena tanyoe na dasar nanggroe, Indonesia nyan pendatang haram. Saban lagée lam rumoh geutanyoe, itamong pencuri. Ketika pencuri nyang ka dikuasai rumoh geutanyoe, geutanyoe tak peugah bergening, tak established state, nanggroe nyang ka teudong atau ka na. Hana hubungan sapeue tanyoe. Hana hubungan sejarah, hana hubungan ekonomi, hana hubungan tanoh, hana hubungan keturunan, hana hubungan sapeue. It's nothing. Nothing happen with them. Hana hubungan sapeue tanyoe. Peulom ngon Selat Malaka, ngon Selat Sunda teupisah tanyoe ngon bansa blah di laôt nyan. Peue pasai tajok nanggroe keu jih? Maka lôn peugah hareuem. Meupakan Timor Leste kan jih kon nanggroe. Memperjuangkan hak jih melalui instrumen politik nyang na dibuka di tingkat internasional, di bawah PBB nyan. Jadi oke, saboh treuk. Peue dasar geutanyoe jak peugah referendum lé pencuri nyan, lé penjajah nyan? Peue nanggroe ma jih nyan? Hana dasar kan? Hana legalitas, hana legal standing jih, hana dasar hukum jih. Nyan nyang tapeugah sabe. Keudua, maksud jih, na uroe nyoe geupeugah lé Teungku Arman geutanyong bunoe. Na keinginan internasional dimeubi referendum geutanyoe. Kiban proses jih? Golom pernah lôn deungoe ata nyan. Sama di internasional uroe nyoe na 197 boh. 197 boh nanggroe, rot 200 boh. Oke? Dari 1 Januari ke 31 Desember, nyan 1 tahun anggaran. Hana agenda Aceh di sinan. Contoh awak Singapura, Malaysia, Brunei, region ASEAN lah, na 11 boh nanggroe. Oke, Eropa Uni 27 boh nanggroe. Di Afrika na 54 boh nanggroe. Oke, di Amerika na 49 boh nanggroe. Jumlah total nanggroe di donya nyan 197 boh nanggroe. Hana agenda Aceh kecuali ureuëng Aceh jak sak tubée keunan. Man tatanyong treuk bak ureuëng Aceh nyang na di Malaya nyang ka meureutôh ribée, na ipeugah diplomasi. Mamandum mita péng, mita maté Malaya cukup jai ka padum boh generasi. Hantom lôn deungoe awak Aceh peugah diplomasi. Pakriban cara dunia internasional nyang 197 nanggroe nyan jak jok referendum keu Aceh? Kan hana jeuet tajaweueb kalimat droeneuh nyoe. Sabab proses referendum nyan kejadian nyang ka lheueh lôn peugah bunoe, ramoe sarta berjuang referendum nyan melalui dilakée bantu bak Portugal, Portugal lakée bantu bak Elizabeth, Ratu Elizabeth, ureuëng po Inggris. Sabab baroe jih, baroe jih nyang lôn teupeue, tapi uroe nyoe eunteuk tabuka keulayi. Pakriban keukuatan William uroe nyoe. Hana seuhebat Ratu Elizabeth. Soe mantong nyang jeuet keu Presiden Amerika harôh jak com jaroe Elizabeth ilée. Meunan keuh hebat Elizabeth nyan. Tapi uroe nyoe peu kheueh si Charles atau si William, aneuëk si Charles nyan, Raja William nyan, William dua. Ha? Peu kheueh lagée Elizabeth? Gohlom terbukti kan? Karena mantong baru jih takhta kerajaan Inggris mat jih uroe nyoe. Jadi, tanyoe harôh na, bukon, harôh tabuka minda dunia internasional ureuëng Aceh nyan. Hana mungken serta-merta internasional di apa sipai beudibi referendum tanpa proses yang dilakukan oleh diplomat-diplomat Aceh. Peue uroe nyoe, gabuk geutanyoe di luwa, di dalam nyan, lagée hana keujadian sapeue di Aceh nyan. Gabuk ngon partai lokal, gabuk ngon ureuëng sakét, gabuk ngon ureuëng peuteupat DPR, gabuk di meudawa apa maé ngon apa pasha, apa mat ngon apa nék. Jadi hana keujadian sapeue di Aceh, mahasiswa pih hana dipeugét demo, hana dipeugét sapeue. Nyang didemo meunyoe perubahan undang-undang TNI, ha, perubahan undang-undang pemilu. Jadi kali mahasiswa Aceh nyang ka mahasiswa Indonesia walaupun bijéh Aceh. Icah dicik kan? Mandum ka seungab di Aceh, peulom nyoe Islam lôn Teungku Pancasila, GAM Pancasila, santri Pancasila. Ha? Peue rot-rot takheun treuk? Setan-setan yang berjubah yang menghisap darah Aceh. Tapi mereka don't care, don't wear tentang Aceh. Nobody care about that. Hana soe peuduli lé tentang Aceh. Na padum droe awak kamoe di luwa nyang peugah-peugah tentang Aceh. Di dalam ka gabuk ngon BLT. Ureuëng Aceh seakan-akan ka jeuet keu lamiet Jawa, dipeuraba breueh raskin, dipeumeumbek péng BLT, dipeumeumbek PKH. Ka habéh na uroe nyoe cita-cita mandum beujeuet keu lamiet Jawa. Jak sikula, peubloe tanoh, peubloe rumoh, peubloe harta, beujeuet keu lamiet Jawa. Nyan sidum bangai ka bansa Aceh. Kon bangai, ka ipeubangai, ka geutem. Jadi Teungku Arman, impossible dunia akan dipaksakan Indonesia diajok referendum keu ureuëng Aceh, ha, tanpa proses oleh para diplomat Aceh untuk menekan Indonesia. Karena meunyoe timoh keusadaran Presiden Amerika, lagée timoh keusadaran B.J. Habibie, akan terjadi ata nyan. Tapi peu kheueh nyang latar belakang Prabowo sidroe teuntra nyang berdarah-darah jaroe jih akan dijok, akan diakui Aceh. Singoh diakui, singoh selesai peukara jih. Iteubiet teuntra jih, tarék teuntra jih, peutrön bendera jih, rupiah jih hana urusan tanyoe tapeugét péng droe teuh. Sabab simbol Indonesia cuma lhée boh. Teuntra jih, polisi jih, ha, huköm pitan awaknyan.